Donald Trump qui a salué deux militaires, ou plutôt deux militaires français se sont présentés à lui pour le saluer, le général Lecointre, qui est le chef d'état-major des armées, et l'amiral Rogel, qui est le chef d'état-major particulier du président de la République. On aime ou on n'aime pas, Julien, Donald Trump et les idées qu'il développe, mais il suscite une curiosité et un pouvoir de fascination médiatique qui est... et je trouve que les regards des uns et des autres traduisaient un petit peu ça, quelle que soit l'opinion qu'on peut avoir sur sa personne et sur sa politique. Bien, en tout cas, ça y est, il est là, avec, je le disais, son éternelle cravate rouge. Et on attend, à moins qu'il soit arrivé en toute discrétion, le président Poutine, Vladimir Poutine, pour le début de la commémoration. Felipe VI d'Espagne, ici à l'image, à côté du duché du Luxembourg, le président de l'Assemblée nationale. Le gouverneur général de l'Australie, que l'on voit ici à côté de Madame Macron. André. C'est vrai qu'on attend Poutine et la Russie, c'est un cas particulier dans la Grande Guerre parce que c'était au départ la Russie tsariste, ça devient la Russie bolchevique en 1917 et aujourd'hui c'est encore une autre Russie qui Je pense qu'il arrive. qui a un héritage évidemment compliqué de ce point de vue-là. Voilà, Vladimir Poutine accueilli par le Premier ministre Édouard Philippe et qui arrive le dernier. Ça aussi, c'est un événement, quand on sait les tensions qu'il y a, on en parlait tout à l'heure brièvement, mais les tensions qu'il peut y avoir entre les États-Unis, pour toutes les raisons qu'on sait, et la Russie, et l'Europe aussi, des sanctions sont en cours de l'Union européenne à l'endroit de la Russie, et inversement. On avait déjà cette sensation à Ouistreham pour l'anniversaire du débarquement du 6 juin en 2014, sur fond de tensions extrêmes en Ukraine. Il y avait même eu un mini-sommet consacré à l'Ukraine. Alors c'était Obama, mais c'était... Et le même président Poroshenko est d'ailleurs présent. Il y a les problèmes de la Syrie, l'Ukraine, les accusations d'ingérence russe dans la présidentielle américaine, l'espion russe qui a été empoisonné à Londres, voilà. On se voit tout à l'heure, il lui a fait un petit signe, on se voit tout à l'heure. Ce sont toujours des images assez fascinantes que les grands de ce monde rassemblés dans un périmètre extrêmement restreint. Image voulue par le président de la République, là encore. Hein. Alors les images sont très importantes. Là aussi, pour revenir à ce qui s'était passé en 2014, le président Obama avait mal supporté que sur les écrans français, on rapproche Poutine de lui et qu'en quelque sorte, on laisse entendre qu'il y ait une entente entre ces deux personnages, alors qu'il y avait des tensions très très fortes. Voilà, la cérémonie va débuter. Le président de la République qui va se positionner pour procéder au passage en revue des troupes. Et qui est accueilli ici, comme le veut le protocole, par le Premier ministre Édouard Philippe et la ministre des Armées.
l'esprit de la garde républicaine. Sur la marche de la garde consulaire à Marengo. Voilà. Et après, donc là, l'école polytechnique, reconnaissable à son bicorne, l'école des officiers de la gendarmerie nationale. Il va aborder juste après l'école spéciale militaire de Saint-Cyr, dont le casoar est bien connu. S'ensuit l'école navale, avec un chef de détachement féminin. Il passe devant l'école de l'air. Ensuite, ce sera l'école de sous-officiers de gendarmerie de Dijon, l'école nationale des sous-officiers d'active. Là, il est au niveau de l'école de Mestrance. Puis l'école de formation des sous-officiers de l'armée de l'air. Voilà, il est en train de passer devant eux. Et l'école des mousses, reconnaissable alors Bachy, à Pompon-Rouge. Le Premier ministre, qui est officier de réserve de l'artillerie, très attaché aux questions militaires, très intéressé par les questions militaires. Et là, le président passe devant les 2 étendards des régiments qui ont été endeuillés ces derniers temps sur les théâtres d'opération où la France est engagée. Repos. Garde à vous. Présentez. Armes. Adjudant Émilien Mougin, mort pour la France. Maréchal des logis Timothée d'Ernoncourt, mort pour la France. Caporal Bogus Pochilski, mort pour la France. Aux morts.
Après cette Marseillaise chantée par le chœur de l'armée française, le chef de l'État a salué les porteurs de drapeaux. Il va maintenant rejoindre sa place dans la tribune officielle avec les autres chefs d'État et de gouvernement. Voilà, et la cérémonie va se poursuivre par une première séquence musicale. Une sarabande de la suite numéro 5 pour violoncelle en do mineur de Jean-Sébastien Bach, interprété par Yo-Yo Ma. C'est un violoncelliste américain d'origine chinoise qui est né à Paris.
L'année 1918, l'une des plus meurtrières de la guerre mondiale, mobilise sur tous les fronts, sur terre, dans les airs et sur mer, des sociétés épuisées. Les soldats de tous les continents se battent et meurent par milliers. Le 11 novembre, à 11h, résonnent le clairon et les cloches qui annoncent l'armistice. Un tournant majeur vers la paix. Dans leurs carnets et leurs correspondances, les femmes et les hommes, à l'arrière comme au front, témoignent de ce jour. Adjudant Roumiguière, soldat français du 243e régiment, 7 novembre 1918. Est-ce que je rêve? Le bruit court avec persistance. Est-il vrai qu'à l'heure qu'il est, l'armistice avec l'Allemagne a été conclu? Je suis tellement content que j'ai peine à croire que cette nouvelle soit vraie. Dès que je me rends compte de mon bonheur, je pense à mon frère et à ma sœur, victimes l'un comme l'autre de la guerre. Mes yeux se brouillent. Vendredi 8 novembre. Hier, je croyais que la guerre n'était plus qu'un vieux cauchemar. Aujourd'hui, je me rends compte que je me faisais des illusions. La lutte va continuer. On va brûler de la poudre et verser encore du sang. Le 11 novembre 1918. Plus que jamais, je suis convaincu que la guerre est enfin finie. Les armes sont déposées. On ne les reprendra pas. J'ai encore beaucoup de papier à noircir, mais... Fini le ronflement des marmites et le sifflement des balles. Fini. Testimony of a British soldier. Charles Neville, artillery officer. My darling parents, today has been perfectly wonderful. We got news of the armistice at 9:30 this morning. I got 10 minutes to sort out the detachment. En 10 minutes, il m'a fallu organiser un détachement pour un grand défilé sur la place de Mons. J'ai attrapé tous les hommes que j'avais sous la main. Les rues débordaient de civils fous de joie. Ils nous acclamaient, nous jetaient des fleurs et se comportaient avec l'insouciance qui caractérise les étrangers. Partout, de la rue à la place, un embrasement de couleurs, rouge, blanc et noir, bien sûr, le drapeau belge, mais aussi l'Union Jack, tous les drapeaux alliés possibles et imaginables, à vrai dire. Ku Ching Chin, traducteur. Témoignage écrit depuis un dépôt de Rouen. 教堂钟声、工厂汽笛声，遗迹场外欢呼声，与歌唱声同时并作， mirent à rugir, et des cris et des chants joyeux. La fin de la guerre était annoncée. C'était alors le 11 novembre 1918. La date est gravée dans ma mémoire pour toujours. À 11 heures, les armes et le travail se sont arrêtés partout. Je voulais voir de mes propres yeux comment les Français célébraient l'armistice. Dans la ville, c'était déjà une marée humaine. Hommes et femmes, jeunes et vieux, soldats et civils, des gens de toutes les couleurs de peau marchaient ensemble, main dans la main, chantant ou acclamant. 「
Testimony of an American soldier, Captain Charles Normington, américain, le 127th capitaine Charles Normington, 127e régiment d'infanterie, le 11 novembre 1918. Des centaines de milliers de soldats venus des États-Unis, d'Angleterre, de Canada, de France, d'Australie, d'Italie et des colonies ont pris part au défilé. Des Françaises se pendaient aux bras des soldats, certaines en larmes, d'autres riant aux éclats. Chaque fille exigeait un baiser de chaque soldat qu'elle croisait. Je n'aimerais être nulle part ailleurs qu'à cet endroit précis aujourd'hui. De nombreux couples de personnes âgées françaises m'ont abordé en pleurant comme des enfants, me disant « Vous, extraordinaires Américains, vous avez fait cela pour nous. » J'espère seulement que les soldats qui sont morts pour cette cause regardent le monde aujourd'hui. Le monde entier doit ce moment de joie réelle aux héros qui ne sont pas ici pour en profiter. Erich Maria Remarque, deutscher Soldat. Der Krieg ist Soldat zu Ende. allemand. In einer Stunde sollen wir abziehen. La guerre est finie et dans 1 heure, nous allons partir. Jamais nous n'aurons à revenir ici. Une fois partis, ce sera pour toujours. Es ist ein sonderbarer Moment. C'est une minute Wir stehen inouïe. beieinander und sehen nach Debout vorn. les uns à côté des autres, nous regardons au loin. Un brouillard léger rampe sur le sol et nous distinguons parfaitement la ligne des entonnoirs et des tranchées. Le paysage uniformément gris s'étend devant nous. Ces éléments d'un monde effrayant et d'une vie implacable. Et maintenant, tout cela va rester en arrière simplement, s'évanouit derrière nous, peu à peu, au rythme de nos pas. Dans 1 heure, tout aura disparu et disparu au point qu'on pourrait croire que cela n'a jamais existé. Comment comprendre? Et nous, qui sommes là, qui devrions rire et hurler de joie, nous n'éprouvons qu'une vague pesanteur à l'estomac. Témoignage d'une Française, Denise Brûleur. Lettre adressée à son fiancé, Pierre Faure. Mon Pierre, ardemment chéri, au même instant où je vous écris, dans votre lointaine forêt d'Alsace, vous apprenez l'immense nouvelle. Ici, les cloches sonnent à toute volée. Je suis malade de bonheur. Je ne peux écrire. De joie, je sanglote désespérément. Jamais, jamais je ne pourrais vous dire l'émotion et le délirant enthousiasme de cette première journée d'armistice. Le bouleversement jusqu'au tréfonds de son être et cette pensée incroyable qu'aucun homme ne tombera plus, que l'étendue immense du front est silencieuse. Rien que du silence. De grosses larmes en songeant que tout est terminé.
Bueno kaka mia poase kwebinyo, bueno kaka mia poase kwebinyo, ble uye mia da kwelo, ble uye mia da kwelo, ble u, ble uye. Voilà, pour ce très beau moment, interlude musical avec l'extrait du deuxième mouvement de la sonate pour violon et piano de Maurice Ravel, interprété, vous l'avez vu, par René Capuçon et Yo-Yo Ma. Ces lectures par des lycéens issus de Seine-Saint-Denis qui ont lu des lettres issues des soldats de la Grande Guerre. Le discours du président de la République maintenant.